Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Yeah, nkhani tsopano ikuoneka zoti tione kuti panopa Trump akuoneka zoti ali serious. Trump akuoneka zoti tsopano ali serious pa nkhani yokhuzana ndi Russia. Ndiye tione kuti Trump wapanga chani. I think Trump wapanga china chake choti yes, zamba kuoneka kuti munthu udi tsopano ali under pressure. Koma osaiwala kuti ndale onthandale awo. Anyway, chachitika ndi chani? Chachitika ndichi. Pambuyo pakuti Russia ikupangidwa accused, nenedwa accused ndi chani kuti? Accused kuzengedwa, okay. Akublamedwa kuti iwowa ndithu anagwetsera mabomba mu dziko lija la Poland amene ali mwana wa NATO. Pambuyo pakuti NATO inakhala pansi nkuyamba kupanga pressure kupanikiza Trump ndi ena onse kuti tiyeni ndithu tikhale pamodzi tikopole Russia. And the answer ya Trump inazabwera kunena kuti ino inali ngozi imeneja. Chabwino pambuyo poti maiko a NATO anayambanso matukutuku kuti akulu apapa panapa chineke sichibwino, chineke chikuyenda apapa. Trump ivi panapa akutisewera magame. Trump tsopano wabwera ndi new trick. New trick yake ndiona kuti walembera kalata maiko a NATO kuona kuti akuluakulu apapa tsopano ndili serious. Serious. Apa ndili serious. I'm so serious, guys. Don't worry. We're going to punish Russia. Nde akuna zoti stop buying oil from Russia. Akuti siyani kugula oil, siyani kugula mafuta kuchokera ku dziko la Russia. Kuti Russia ipanikizike. Koma osaiwala kunena kuti zimene ndakamba apazi zizayenera kusiya. Pambuyo pakuti Russia yathasa nkhondo. Nonse musiye kugula oil, nonse musiye kugula mafuta, gasi, ku mafuta, especially specifically mafuta, fuel ku Russia. Mukasiye kugula mafuta ku Russia, ndekuti Russia ipanikizika. Ikapanikizika ndekuti isiya nkhondo. Koma ikasiya nkhondo, nanunso yayambiraninso ni kugula mafuta kuchoka ku dziko lija la Russia. Ndemanga. Tisanafike pa ndemanga. Kumbali naye, Trump paja anapereka ma sanctions like 50% kwa basa a China, a India, kuti chifukwa choti iwowa ndi bayala wankulu wachiwiri after China pogula mafuta ku dziko lija la Russia. Ndi chifukwa choti China magula mafuta ambiri kwambiri ku Russia, kena kuzafika India. Ndi Indiayo anayipasa ma tariffs, misonkho, kuti ikamatumiza katundu wawo ku America izikhale 50%. Kati ukapasa chibalo kwalanga kumene koko chifukwa chogula mafuta ku dziko lija la Russia. Pamene lero tikumva kona kuti akuti inu maiko aku Europe, inu mamembala a NATO, siyani kugula mafuta ku dziko la Russia. Inu mukumva banje mana? Mamembala a NATO amagula mafuta up to date, amagula mafuta kuchoka ku dziko la Russia. Mamembala a NATO. India anayipasa matariffs, misonkho. China anakanika nayopa kuti tipereke misonkho sigwira. Right? Nde chimene chinachitika chiona kuti anangokakamira India yokha. Iyayi mukukwezera nkhondo pamene kusali kuso iwonso akunaniso azenzawo a NATO, mamembala a NATO akugula. 1, Turkey, imene third largest buyer. Ogula wamkulu kwambiri wa number 3 kugula ku dziko lija la Russia. Kula china Belgium kumeneko, kula china France. Yeah. Kula china Slovakia, kula china Hungary. Oseo
kugula mafuta ku dziko la Russia. By the way, chiyambeni nkhondo maiko ena ndithu anasiya aku Europe, komano maiko atatu amagulabe: Hungary, Slovakia komanso Turkey. Maiko atatu amene ndithu amakhalabe akugula mafuta ku dziko la Russia despite kuti makuti ku Slovakia, dziko la ku Europe, anachita kuyika mapaipi, kulumikiza mapaipi kuchoka ku Russia ndikupitisa ku dziko laolo ndi mafuta ndikumapita kuchoka mu Russia direct, komanso even gas kumachoka mu Russia ndithu kumapita ku dziko la Slovakia. Nde pano akuona kuti ayi inu ndithu siyani kugula mafuta ku dziko limeneli kuti chikhale chibalo. Ndemanga, don't you think simuganiza kuti Trump akuphiphiriza nkhani ya NATO kuti ikapange attack Russia? Yeah, it's like panthawi imene mamemba aja akhala pansi, yayi tiye tipange defend Poland, tiye tipite ku Russia tikamenye makuti pamene Trump akuwapanga distract, akuwapomboneza, akuwasokoneza, ndikuwaza kuti yayi apapa tsopano tifate mpasano chibalo amene basi musiye kugula mafuta ku dziko la iyeyo, pamene sikuti iwo akasiya kugula mafuta ku dziko la Russia ndikuti Russia isafala, chifukwa iwo sikuti ndi akuluakulu amene amagula mafuta ku dziko la Russia. Alipo madolo amene amatenga even 90% ya mafuta a Russia. That's China kuzabwera India. So pena pake zioneka zoti Trump akufuna angowapomboneza china anyamata anetu akuti akuluakulu no tazisiyani zimene zozo kupanga distract kuti ayiwale issue ya Poland chakuti imene pacha wayankhula kuti it was just a mistake, inali ndithu mistake. So Trump ndi Putin anthu amene wakuti chikuchitika njani, yeah, one way or the other akuona zoti sangamenyane or sangamenyane, komano the issue is khala imeneyi. By the way, India afuna akumane nayo few weeks coming afuna akumane ndi Modi, prime minister wa dziko la India, afuna akumane naye ndi amuuze akambirana kuti zina ndi zina, komabe Modi anazapanga so postiso kuti yayi teza bwino zimene zofaine, so I was looking forward to talk to you kuti kambirane zina ndi zina. So that means iwowa Trump nangasepa cha India inakhanga yatembenuka nthupi ku Russia ndi China China Russia kale, yeah, ndi I think afuna akambirane. It's either akambirana kwake sukuti ungakhale kuona kuti trust me for this one, ukambirana kwake sukuti angayenyengelere kuona zoti akulu inuyo musiye kugula mafuta kucheno ku Russia. No, chimene chingachitika apa chino kuti amene ochipana akakhangata amvana agwirizana kuti amuchosera misonkho amene anamuphathika nayo ndeke nako azipitirizabe kugula mafuta aja ku Russia popanda vuto, chifukwa India inenetsa kuona kuti ife sitingasiye kugula mafuta ku dziko la Russia chifukwa kuti ife ndi dziko loyima patoka. Yes, ife ndi dziko loyima patoka, sitili under wina wakeso, ndiye palibe nanga zochita kuti simugula mafuta. Then after ma sanctions ma tariffs ajarabwera, prime minister anauza anthu aku India kuti akuluakulu muphunzire kupanga kuzidalira nokha, muphunzire kupanga boost economy mwanokha, ndi sadalire kwambiri zawo kuti ndizitaye. Ndi actually they did not bow down, so anawagwadiraso kuti achimene basi pepande ntana ayi, komano anapitiriza kumapanga zawo amene a India amenewo. Koma still aujeniwa Trump akufuna kumane nawo, akuti akambe nawo, akuti ubale wawo ndi thundu wabwino, ndi India asana kuti aife ubale thundu wachilengedwe wabwino kwambiri, ndi tuyati kuenda kuti kumana. That means athawachitsiraso ma tariffs aja misonkho eulu wambirija pakatundu wawo amene amatumiza ku America athawachosachotsera kenako iwo ajawo kuti azigulabe bwino mafuta aja ku dziko la
Russia kuti nangasi zingati maiko atatu atsalawa atha kupanga asiya ndithu kugula kuja nde plus India so ikhangati yapanikizi ikhangati ngasi yupanikizika magulidwe ake ndakuti itha kukhala ndi mpata wabwino kuti tigule nde it's like matrix amene akuchitika apa ndino kuti Putin Trump akupereka mpata kwambiri kwa Putin, like akumukondera, you understand, akumukondera, sakufuna kuti pakhale nkhondo pakhale chani ndeda, so akungopanga distract moti I believe kuti mina kuseriko akumembiranso phone Putin yokuti my friend, how are you, please don't get angry. Hey, I'm just calling them down. Kuti achina neto ndungu hapo khazika kuti akhale basi kuti sikuti udandaule kwambiri yayi kuti ndi Russia ija isasafale ndi makastomala kuti anthu sakugula mafuta kuti India ija zipitilizabe, Russia ija zipitilizabe, awawa akonetowa angokhala chete asiye kupanga kugula mafuta aja. Komatu akasiya kugula mafuta asafale ndani fa Russia ndiye machipisa mafuta awo. That means like no solution. Pamene mabomba akuphulikabe, Russia yatengaso madera angapo folo ku Ukraine. Pamene Ukraine madays apitawa ndithu inaphulisa ndithu nkhokwe ya mafuta yayikulu kwambiri mu dziko la Russia. Ndipo bwezera uyu Russia dzulo limenelo yaponya mabomba kwana 100 chakuti mabomba kwa ndipakana ndi 1 missile bomba lalikulu kwambiri. Nde still nkhondo sikuthabe pambuyo pakuti kusadiku Trump ndi anzawo akambirana motere. Nde anyway sitikuzuza kuti mapeto ake zotsatira zake zingakhale zorani. Guys, thank you so much. Malawi and cameras.